Бөдөҥ общественнай политическай деятель Василий Никифоров Күлүмнүүр аатын үйэтитиигэ үлэ салҕанар. Ол курдук үтүө киһи сырдык өйдөбүнньүгүн оҥорууга куонкурус биллэриллэн улахан үлэҕэ скульптор Виктор Федоров ылсыбыта. Билигин пааматынньыгы туойунан сыбаан, биир улахан үлэтин үмүрүтэн эрэллэр. Скульптор Виктор Федоров айар мастарыскыайыгар талааннаах дьон сарсыардаттан тура тэбинэ үлэлииллэр. Саха саарына Василий Никифоров күлүмнүүр сырдык сэбэрэтин, улуу мөрсүөнүн боруонса таастан кутан таһаарыы улахан эппиэтинэс. Ытык өйдөбүнньүк икки аҥаар миэтэрэттэн ордук үрдүктээх буолуохтаах, итиэннэ бөҕө таас укулаакка ууруллуоҕа. Мягкий материал диэн аатырар бу глинаны сыбааһыммыт. Ол онтугай бу бүтэн эрэр. Онтон кутуутугар киириэхпит. Формовкалаан иҥинэн бронзаҕа кутан таҥан оҥоруохпут. Хас биирдии уобараһы айан чочуйан ис тыыннаан биэрии өй-санаа, дьоҕур, муҥур күүрүүтүттэн үөскүүр. Маныаха Дүпсүн сириттэн төрүттээх скульптор Күлүмнүүр аатын кыратыттан истибит, төрөөбүт алааһыгар Нэрэликигэ өрүү сылдьыбыт буолан, айарыгар-тутарыгар күүс эбиллэргэ дылы. Чахчыта да Василий Никифоров далааһыннаах үлэтэ сөҕүмэр. Бэйэни салайыныы, үөрэхтээһин, наука, сир-уот боппуруостара, музейдары, библиотекалары тэрийии, кыраайы үөрэтии, саха драматургиятын төрүттээһин. Үйэ анараа өттүгэр бу биһи норуоппут, биһи сахалар киһи буолуохпут, дьоллоох буолуохтара диэн кэнэҕэски ыччаттарын туһунан санаан, уопсайынан саха норуотун туһугар бэйэтин ити толук уурбут киһи буолар. Саха биир чулуу киһитин үйэлэргэ хаалларар улахан үлэ Ил Түмэн спикерэ Александр Жирков быһаччы көҕүлээһинэн оҥоһуллар. Итиэннэ аны күһүн толору ситэрэн Ил Түмэн дьиэтин иннигэр туруорбуттарын балаҕан ыйын 27 күнүгэр үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйыахтара. Екатерина Мостова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.